Ég verið að tíkin að belni og í einum allt sjá að gjörð og meldi. Að Bygdasavn æsni við til að dreja fölk til öllna og bygduna og við til að menna fyrir að vinna. Og hér haldi ég til að hafa nekva möguleikar. Bara það stutti tugina ég vil í sjói hafi við mentanarlöti herr Hannus G. Johansson sangur til að kalla F. Så var jeg også nye sære dansestående som fyller 100 år, kommende år, og var vi i Rinsenon at prøve Sigmundsgreier Inga sammen med Sumbingum. Og så var vi veldig oppi av Beinisvørð og under Beinisvørð og frem ved Sumbjørgjørgen og ut det. Så her er en lekkere måle. Gav det til at vi var av Sumbjørg søknar Bygdasavnet. Tid her var kjekt samshus og her var større atlaner til fremme. Hvað skulle til að ég stóra takk fyrir? Það lítið mér og ég hendi að leta sáni upp fyrir almenningsnum. Ég hef enda fengið lýsinn handa í andra í år, þess að maður. Og það, takk fyrir aðliti og takk fyrir hlustskapin. Það hefur verið en gleði fyrir mig og konuna að verið saman við tykkum að upplifa mentanardagar som hesar. Við því orðræði til leggja fyrir daginn yfirstu í sjúi að þetta kann vera afturvendandi til það. Hjartalega til lukku við hessum stóra degi og gefa etni í framförinu. Ég byrjaði við að endurgefa kála F og við laufum mér æsni að enda við harga skaldinu. Við eru þöringar sérstökk tjóð. Við félags lagnu og félags blefu. Og fedra minne som mong tu finnur ur tujar leu. Oi allt ui glidrar størst og gott. Ta ofta røynes ui tøktes smått. Tja mer høyme, hver enn høyme mot dreima slott. I hesen åren verur sumbiar sjaktar Bygdasavn leti opp. Takk fyrir.